Reka rero shubire ndabaye kaze mwese shuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya kubashikiriza kuri imbonesha kure yanyu mukunda cyane imwe rudende ya Isange TV. Imbonesha kure ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezo kandi biba byakorewe matohoza. Reka mbakengurukire kandi mbaye kaze mu makuru yacu yo kuri uyu w'Imana igenekerezo rya 13 mu kakaro uyu mwaka, n'amakuru azindutse avugwa, n'amakuru yihuta cyane kubiriko biraba, n'amakuru menshi cyane. Rero amakuru araza gushimikira ku ngingo nkuru zitandukanye kandi zikurikira. Nyuma yuko umuryango w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye wungutse undi muryango, ubwo umuhungu wa Evariste Ndayishimiye ndetse na Angeline Ndayishimiye ariwe Olwin Ndayishimiye akoze ubugeni biciye mu mategeko, vyaragaragaye ndetse nk'uko twabibashikirije mu makuru yacu y'ubutaha. Amakuru rero yihuta cyane tubazaniye kubivuga ku muryango wa Evariste Ndayishimiye ndetse n'umutambukanyi wa Angeline Ndayishimiye, nuko kuri ubu ngubu Olwin Ndayishimiye umuhungu wa Evariste Ndayishimiye ndetse na Angeline Ndayishimiye yoba ngo yateye indi ntambwe ikomeye cyane, aho ndetse umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye ngo yoba yagiye gusabira umuhungu wiwe ariwe Olwin Ndayishimiye nk'uko bitangazwa n'ibimenyesha amakuru bitandukanye. Mu gihe kandi uyu muhungu wa Evariste Ndayishimiye ariwe Olwin Ndayishimiye yoba nawe agira ashinge cyangwa se akore ubugeni na Ohore nk'uko amakuru duhabwa n'amasoko yacu abitomora. Mu gihe kandi Evariste Ndayishimiye yashikirije amajambo avuga ko azotera intege umuryango w'umuhungu we, na cyane cyane uyu muryango mushasha bagira bunguke nk'uko bigaragara, ndetse nk'uko n'umuvyeyi wese iyo abonye abana be bubakanye aca ashinga intahe agashimira Imana ko yoba yungutse andi maboko. Umuhungu wa Evariste Ndayishimiye ndetse n'uyu Ohore bari bamaze iminsi bakoze ubugeni biciye mu mategeko. Kuri ubu ngubu rero Evariste Ndayishimiye akaba yamaze gutera indi ntambwe, aho yamaze kujya gusabira umuhungu wiwe ariwe Olwin Ndayishimiye ndetse bagira bubakane na Ohore nk'uko amakuru abitomora. Tunyarukiye igihoraho amatati ku ngingo zifatwa n'abahuza bo ku mitumba zijamwo politike n'ihonyandwa ry'imico. Gihora kuwa munani mu kakaro uyu mwaka haribonekeza icuka c'imyerekano muri komine ya Gihora mu ntara ya Rutana mu bumanuko bw'u Burundi, inyuma y'ingingo yiyamirijwe y'abahuza bo ku mitumba Kibimba. Kuwa 26 Ruheshi, Boniface Nyandwi azwi ko ari intungane no kwitanga mu kibano yarakuwe muri urwo rwego, yasubirijwe na Anderson Habonimana, umugabo atunze abagore babiri. Ibyo ngo bigatuma haba impari muri ako gace. Ubwo abanyagihugu benshi baba mu Kibimba, ikurwa rya Nyandwi Boniface ngo ryoba ryakozwe na Leonard Ruhoranyi, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD ku mutumba Kibimba, abifashijwemo n'umukuru w'umutumba Zakariya Batungwa nayo. Yoba kandi yariyemereye ko atanumwe atava mu mugambwe uri ku butegetsi azosubira gusasa mu bahuza bo ku mitumba, kuko abanyagihugu kandi bo muri ako gace ibyo byakozwe babiraho nyanga ubwigenge bw'urwo rwego. Abahuza ngo ku mitumba bategerezwa mu guhuza abo bacanishijemwo, aho ngo gucanishamwo niko wahora ari umushinga ntahe yibutsa. Igikorwa cabo ni ugukorera abanyagihugu muri rusange bataravye imigambwe baturukamwo. Isubirizwa rya Boniface Nyandwi na Anderson Habonimana, nubwo afise abagore babiri, ngo kwarababaje abanyagihugu benshi. Amategeko y'igihugu arabuze abari mu nzego harimo ndetse n'abahuza bo ku mitumba ngo guharika bifatwa nko guhonyanga umuco. Ariko uko biri mu Kibimba ngo siba bisa no kuja kubiri n'amategeko. Umukuru w'abahuza kuri uwo mutumba yoba amaze kurongora abakenyezi batatu kandi yikurikiranya. Yirukanye babiri ba mbere, urongoye uwo mutumba ngo nawe abana n'abakenyezi benshi, ni igishuhushane c'amategeko.
abotegerejwe ngo kuba akarorero ngo kandi ubu ngo nibo ba mbere bahonyanga amategeko bategerezwa guharanira niko umwigisha wo muri ako karere yiyamiriza. Abanyagihugu b'Igihora bariyamiriza kandi ubutungane buriko buragirwa igikoresho kubw'ibishingantahe byinshi vyegeranyijwe. Abajejwe intwaro n'indongozi za politike bo muri CNDD-FDD boba batera ubwoba sentare y'intango ya Gihora kugira ngo ishire mu ngiro ingingo ziyamirizwa mu ntumbero yo kuzivya abo batavuga rumwe n'ubutegetsi. Umukuru w'iyo sentare nawe ngo yoba yegereye umugambwe uri ku butegetsi. Ntirucizera ko ubutungane bushobora guca imanza zibereye buri mu minwe y'abanyapolitike, niko umwe mu banyagihugu agaragaza umubabaro wiwe. Ico ngo gucuka gishimangira ukuntu abanyagihugu biyumva ko batawe. Ibiriko birabera mu Kibimba birerekana ikibazo gikomeye kiri mu gisata c'intwaro ibereye mu Burundi. Ababikurikiranira hafi benshi ico kimwe n'abaserukira abandi basaba ko hoba impinduka zimbitse mu ntumbero yo guha ubwigenge abahuza bo ku mitumba kandi batorwe hisunze ibintu biboneka atari imigambwe kandi babahiriza umuco. Icizere c'abanyagihugu muri izo nzego ubu caratitutse. Benshi bizeye ko indongozi zo ku rwego rw'igihugu zizofata ingingo mu ntumbero yo gusubiza ubwizigirwa abahuza bo ku mitumba bagakomeza igikorwa cabo mu kibano. Komine ya Gihora co kimwe n'ibindi bice bitandukanye by'igihugu c'u Burundi irindiriye ibikorwa bigaragara kugira ngo izo nzego z'abahuza zisubire kuba inkingi y'ubutungane amahoro mu mitumba igize Uburundi. Impinduka yerekana ko abashingantahe baheze. Kwa 26 Nyakanga 2024 abahuza bashasha bararahiriye mu gihugu cose. Uwo munsi abagabo n'abakenyezi 43,650 bararahiye ku mugaragaro, bakaba kandi bagize urwo rwego rushasha rw'abahuza basubirira buke abashingantahe batirwa kuri buri nta mitumba kuva kera mu ntwaro ya cami. Haraheze imyaka myinshi abashingantahe bari bafatwa nk'inkingi z'ubuhuza mu kibano, bakubahwa n'abantu batandukanye mu Burundi. Ifutwa ryabo ryaraneguwe na benshi babona ko hoba hagiwemwo imvo za politike cane cane z'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD nkuko bitomorwa kuva muri 2005 utigeze unyegeza ko udashigikiye urwo rwego. Abatari bake barahagurutse bariyamiriza ico gikorwa gikozwe ku mvo za politike kandi gishobora gutuma umuco w'u Burundi uta agaciro nkuko bitomorwa nabo banyagihugu. Naho cibitokeho abakenyezi bariyamiriza uguteba k'ubutungane mu matati y'amatongo. Kuwa 9 Mukakaro y'umwaka muri ako karere ko mu buraruko bushira uburengero bw'u Burundi, abakenyezi benshi bariyamirije ico bita ukwikwega kudasiguritse mu manza z'amatongo, cane cane imanza zijanye n'ibisigisigi, aho abakenyezi bahangana n'abagabo bakomeye basa n'abagomba kuguma aribo bafata ingingo mu butungane. Abapfakazi babiri twasanze kuri sentare nkuru y'igihugu ca Cibitoke baturuka ku mutumba Kagazi, bavuga ko bamaze imyaka 27 baburana kugira ngo bagarure iparasera yabo basigiwe n'abavyeyi babo. Muri ico gihe cose urubanza ntiruracibwa. Twarakoresheje uburyo bwacu bwose bushoboka kugira ngo dosiye yacu itere imbere, ariko biba ivy'ubusa, niko bivugwa n'umwe muri abo biboneka ko ashavuye.
abo bakenyezi bagiriza ubutungane guhengama ndetse no kurya ibiturire, bagiriza bamwe mu bacamanza korohereza abo baburana kenshi baba ari abagabo bahagaze neza kubwabo ngo bashobora guha igiturire abacamanza. Turabapfakazi ntitugira abadushigikira, nta buryo dufise, ibyo kandi ngo bigatuma tugira ko ingaruka mbi cyane. Ubu ubutungane ariko ngo bwategerezwa gukingira abatishoboye, niko agaragaza umubabaro. Abakenyezi basaba abajejwe ubutungane kunyarutsa imanza badahengamye, cyane cyane mu manza z'amatongo zirimwo abantu bakumirwa mu kibano. Uko kwikwega biva mu gucererwa mu bajejwe intwaro, ni ubwoko bw'akarenganyo aho nyanga ubuntu bwacu n'iterambere ryacu, niko bashikiriza. Mu Cibitoke eco kimwe n'ahandi hatandukanye mu Burundi, ubutungane buracari inkingi nkuru y'amahoro, ariko mu gihe cose abanyagihugu batishoboye babandanya bumva ko bakumiriwe, ukwizera leta bizoguma bigorana nk'uko bitomorwa n'aba abanyagihugu. Reka rero mbashimire mwese mwari kumwe natwe mu makuru ko tubashikiriza aya kakanya, tubaye tuyasozereye ngaha. Turaza gusubira mu makuru araza kubageza uko nyuye gufyonda suivre partager ndetse na sabone kugira ngo amakuru azarabashikira 5 kuri 5.